A matina, a sta stagion qua, che ndava a butar via a soda pa i canpi, che no iera e machine, a man, portava via mastee, mi che me impenìa mastee de soda, e lu caminea pa i canpi a spandarla, e finalmente dae 6, 5:30, 6 matina, bonora, e finalmente ae 8, ae 9, che dopo scominsia a moar a brosa, e alora no podea pi ndar a butar via. Finché iera giaso, ormai. Finché iera duro. Prima che el sole, i biogna che se finìo. Parché se no se pestava. E se brusa e foie de formento, se fa. Ah, giaso se desfea. No un quintal, 8, 10 quintai, 9, 10, 8, 9, 10 quintai, so afari de 2 ore. A machina. Mi iera senpre mastee e mi senpre soto. Sete canpi de formento. De formento, li pasea tuti. In 2 ore. Che no iera nesuni che iera che bravura, varda, mo no, ma che iera lì. Tuti se domandea: "Ma come ga fato?" Quando la butava via. Varda che formento bel che ga. Vegnea bel, poi. Oh, se vegnea bel. Mi iero invidià anca da tuti intorno qua, anca par quel. Parché chi che iera qua, nda canpi de tera, i fea manco formento che mi. Manco formento, manco. No, no digo par vantarme mi che sia stato el mejo dea coada, ma iera el mejo dea zona, de tuti quanti qua. Parché i vegnea a domandarme, i volea vedar che concime che butee via. E mi che bele, fo i sachi. Quando fa che saver.